Adnoddau Naturiol Cymru yw'r sylfaen ar gyfer ein llesiant a'n hansawdd bywyd. Mae adnoddau naturiol yn gyrru ein diwydiannau, yn darparu ein bwyd, yn helpu i lanhau yn haer a'n dŵr ac yn helpu i greu cymunedau llewyrchus. Mae Llywodraeth Cymru wedi cyhoeddi deddfwriaeth newydd i wella sut rydyn ni gyd yn rheoli'n adnoddau naturiol, mwyn cyfoethogi llesiant economaidd, amgylcheddol a diwylliannol Cymru heddiw ac ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Rheoli adnoddau naturiol yn gynaliadwy. SMNR yw enw'r deddfwriaeth yma. Yn Dŵr Cymru, rydyn ni eisoes yn ystyried SMNR ymhopeth o wnawn, ond mwyn sicrhau y gallwn ni chwarae'n rhan i amddiffyn yn ymgylchedd prydferth, mae angen ffyrdd newydd o weithio a meddwl arnom. Felly mae'n ffordd o wneud pethau yma yn Dŵr Cymru yn newid. Enghraifft, rydyn ni'n gobeithio gweld mwy o atebion naturiol yn cael ei defnyddio yn ein prosesau trin dŵr a dŵr gwastraff. Byddwn ni'n creu mwy o gynlluniau cydweithredol ac yn gweithio gyda phartneriaid newydd, gan gynnwys elusennau amgylcheddol. Byddwn ni'n teilwrau'n dulliau o weithredu'n fwy byth i fodloni anghenion y gymuned leol, gan helpu'r amgylchedd lleol. Mwyn deall beth mae SMNR yn ei olygu'n ymarferol, rydyn ni wedi sefydlu 4 dalgylch peilot SMNR i helpu i lywio prosiectau'r dyfodol ar draws Cymru. Rydyn ni'n chwarae'n rhan i gyflawni SMNR bydd ein cwsmeriaid, ein cymunedau a'r amgylchedd ehangach, ac mwyn creu dyfodol mwy gwyrdd a theg ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol.